hinkin norok o video ni clip nuguna Saiman khana je angtini saboni lifestyle video tubo pheka bukok Pinaki Debor mani lifestyle video angtini tubo pheka sini tulung ni actress hinkin norok bona aske tulung support like aske hamjang mung rika am haikena thinago botai ba hamjang mung riwe aknai bona kusego karidi hinke फायदे जोंतनि बिनि लाइफस्टाइल भिडियो रक साइमालायनो obedient बिसिंतुय गिनरक ताबुखना तेब्रासा लाइफस्टाइल चैनल सब्सक्राइब खलाय गोरोंनाया खंके सब्सक्राइब खलाया खने गोरोंनारे तेब्रासा लाइफस्टाइल चैनल बाय गे फायदे जों भिडियो ना चेंगलायानो हिनके पोइलानो बुकुक पिनाकिनि रियल नेम तामो हिंके Bini real name gengke Pinaki Deborma. Te bini nickname tamo gengke bini nickname ungka Pinky Deborma. Te bini date of birth busuk gengke bini date of birth ungka 1st January 1996 bo asayo. Te bini present age tabu tongman gengke 24 plus ungka. Te bini religion ungke Hindu. Te nationality Indian. Te bini family member busuk tang sung saimalaine faidi bini family member hinge tinjana tongo bini mom and dad teibo ge bini height busuk hinge bini height hinge 5 feet 5 inch te bini weight busuk hinge 56 kg te bini hair color hinge dark brown te bini eye color hinge dark black te bini hometown bo jaga hinge bini hometown hinge Agartala te bini education busuk faidi sung saimalaine bini education busuk ge bini education hinge MBB college Tripura University te bini language mane botang language man abo sung saimalaine faidi bini language hinge Kokborok English Hindi and Bengali te bini profession hinge actress te bini hobbies tamo hinge sung faidi saimalaine bini hobbies hinge acting traveling te dancing te bini favorite food tamo sung saimalaine obedient bisni faide ge bini favorite food hinge muya sakoi momo te chicken hinke norok pinakini friend ngoi to hinge obedient no like riwai de te dollog by share khlai di ge norok buskangot saboni lifestyle video naina mo comment box comment khlai sadi ge tinin bage asing na jotano no bye